Did you remember? Do you remember where we were yesterday? Sao mà nhôm bàn trăm bàn đấy, về đường để lục rạp thà là sau khi chỉ nói chuyện để lục rồi nhỉ? Pandita, there are three questions that Pandita Samanera asked Sariputta. Miền bây giờ nô đài Pandita Samanera nâng xua prasrai bọt. Pandita Samanera asked yesterday, is there mind in the water that goes to the paddy field to grow? Person ba nạ sái nom nư tật ban từ tam palai tật. What I like is this little boy asked very critical question to Panya, the greatest of the Buddha disciple in the right hand is Sariputta. Okay, at my flip cho nơi sầm núa đại Pandita Samanera xua nơi prasrai bọt đại chi akạ sa vẹ sdam nâng yang khlang. Sariputta is the greatest wisdom monk in the Sangha except Buddha. Okay, prasrai bọt cứ chia akạ sa vẹ sdam đại ông trung miên panya khlang chi e tại akạ khang panya khlang chi kê bông phật khăn chùm nào sa vẹ rồi bọt ông. Here the critical philosophy here you can see, according to the religion, most religions do not like if you ask, they don't want to answer. But here the child asked Sariputta. The Sariputta very patiently listening and then give an answer to him. Okay, chỉ tu tôi nè đề cái hai tham miên chùm nứa từ lơ tại khmai dân cho bị thà sasana đó là thị ấy mùi mà can Christian can ấy chăng chỉ đàm đó cứ bà cô tầng ó năng mình trời ca ở kia xua đi tại cái nào kia xua cứ chập đàm miên pa nhà ha chăng như mơ bớt ta prasrai bọt nâng bà ông trong miên xịt đây ở một phần á sầm rạp sầm núa đã xa mà này xua nè. Therefore, if some people criticize the Buddha's teaching as a religion, there's no question to what Buddhism is. I don't agree, because Buddha allowed even such a little boy can ask whatever he said he felt freely. Atma miền cầm nát tha person ba nè na san mát tha Phậtศาสนาคือเชื่อ religion คือเชื่อลัทธิมัวได้เชื่อเลยเอาไว้มัวตามจำเนื้อนะอาตมาอัดก่อนโปรติพระพุทธศาสนาคือเปรียบเทียบประดาวระบพระองค์พระพุทธพระองค์ไอ้คือตรงอนุญาตตรงเมตตาจัดกรุณาธิคุณนั้นเราโหดสมบัติแต่คนขมิ้นอายุผมเปิลชนะก็พระองค์ตรงเมตกรุณาจัดจมพูได้อนุญาตเอาสู้สมนัวบาน Therefore, when I was in the West teaching this Buddha teaching, particularly I'm interested in meditation and my subject is meditation. When I'm teaching meditation, I let them ask whatever they feel. If it is not clear, please ask related to the lecture. Chẳng hay ban chia thma phiếp cà phê từ bằng riêng nơi Pachamalo, thma phiếp sọc chặt ở phụ quan những xua sum nua. Cục sum nua và sân bạc phụ quan nơi mình tơ miên mình tơ song sái cứ ai xạ xua bàn đời xe rầy. I feel that Buddha's teaching is very well educated and also it is very modernized. Even look 2,500 years ago, this teaching is right even these days, right? Atma miên chùm nưa dạng một mong tha Phật Phậtศาสนาคือปีเป็นบัดเอาระบบพระสมมาสัมพุทธนั้นคือจีปีเป็นบัดเอาได้บานสำรัดสำรังอย่างตรำเตรให้ตอนสมัยบำพดโปรดโดยซาปีเป็นบัดเอาทั้งอ้อนั่งอาโยมอนุวัตสมบัยในขนมปีพบโลกสมัยจืนเลือนนี้ได้ You understand? From the Einstein, do you remember what Einstein said? Yeah. Can you say it? If who speaks English? Pina cho nghe ông lưới
ចាំពាក្យ Einstein និយាយបានទេ Einstein និយាយថា Just ម៉េច want to listen to. Okay. I'll repeat again. So remember this, I think this should be written even in your bedroom, right? If there is any religion that could cope with the modern scientific need, it would be Buddhism. Can you say it? If there is any religion Any religion that could cope cope with the modern science, scientific needs, it would be Buddhism. See how amazing, wonderful that Buddha's teaching is. Even Albert Einstein is the greatest, the guru of the science, right? But he supported the Buddha's teaching fully, really. Okay. This is really what I feel that Buddha's teaching is modernized. Okay. ញញឹមមើលឲ្យច្បាស់ទៅសូម្បីតែ Einstein ដែលជាកម្ពុជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រលើលោកក៏គ្រប់គ្រងនឹងពាក្យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែរគាត់និយាយថាប្រសិនបើមានសាសនាមួយនៅ religious ណាបើមានសាសនាណាមួយនៅក្នុងលោកដែលអាចពាក់ព័ន្ធឬក៏ដោះស្រាយពាក់ព័ន្ធនឹងវិទ្យាសាស្ត្រសម័យទំនើបនឹងបានសាសនានោះគួរតែមានតែសាសនាពុទ្ធមួយគត់ When I ask a question, it's not to frighten, but I just trying to remember something that you should remember. You should repeat again and again. That is, memory inside yourself. Then you can use it when you need it. ហើយបានថ្មនិយាយដដែលភាសាចង់ឲ្យញញោមចាំកណាញញោមចាំទុកក្នុងចិត្តរបស់ញញោមឬខួរក្បាលរបស់ញញោមហើយគឺមិនចាំបាច់ទៅសេទុកទេត្រូវការយកមកប្រើពេលណាក៏លើកមកប្រើពេលនោះទៅ It is very public. He said in a Princeton University, I forgot the year, in a Princeton University publicly give a speech. ភាសានេះគឺ Einstein គាត់និយាយក្នុងទីសាធារណៈមានន័យថាគាត់និយាយនៅក្នុងមហាវិទ្យាល័យ Boston តែអាត្មាមិនបានចាំថានៅឆ្នាំប្រមាណ So look from Albert Einstein to nowadays the scientists. There are so many scientific research that is related to the mindfulness meditation. ចេញពី Einstein មកអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រចំនួនក្រោយក៏ព្យាយាមស្រាវជ្រាវអំពីសតិប្បដ្ឋាននេះដ៏ច្រើនដែរ Therefore I try to train whenever I give a talk the lecture I try to train them how to ask which point they should ask then they can be clear. Okay អាត្មាភាពក៏បានបង្រៀនបានណែនាំប្រាប់ថាអ្នកទាំងឡាយគួរសួរសំណួរបែបម៉េចដែលគួរសួរទៅធ្វើឲ្យបញ្ញានឹងកើតជាក់លាក់ Don't you feel that Buddha's teaching is modernized with you? ញញោមសួរថាញញោមថាតើញញោមមានអារម្មណ៍ថាពុទ្ធពាក្យពានប្រដៅរបស់ពុទ្ធហ្នឹងគឺវាទាន់សម័យសម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាអត់ទេ Sadhu. Really, because look, even 7 years old boy, right? This Buddha's teaching is with you or away from him, away from you. Yeah. With always with you, right? Okay, ញញោមអាចមើលឃើញចាក់ស្ដែងហើយសូម្បីតែក្មេងអាយុ7ឆ្នាំកូនក្មេងទូចហ្នឹងក៏ធម៌នឹងនៅជាមួយដែរសួរថាធម៌នឹងនៅជាមួយតែកូនក្មេងទូចនេះក៏នៅជាមួយយើងដែរ Sadhu, real sadhu from my heart, because you must know it. Otherwise, there's so many, so many teaching wrong that will come to you, and you don't know how to protect. Now you have a ruler that you can just put it. If it is not straight, they must go away. Okay. លោកប្រាប់ថាការដែលយើងរៀនហ្នឹងហើយការដែលយើងសិក្សាហ្នឹងយើងយកមកអនុវត្តផ្ទាល់អញ្ចឹងវាជាវិងការដែលយើងទទួលព័ត៌មានឬរៀនមកខុស Don't you think that you have a ruler now? ឥឡូវញញោមគិតថាញញោមមានគ្រឿងការពារហើយមែនទេ Yeah, this is the ruler that I'm giving, and that is from the Buddha words I try to translate to you, right? នេះហើយគឺជាពាក្យមកពីព្រះពុទ្ធផ្ទាល់ប៉ុន្តែអាត្មាក៏ព្យាយាមដើម្បីប្រែទេ
In Abhidhamma Sangaha that you study, Loba, Dosa, Moha is Akusala Mula, the root of all bad deeds. Is it in the time of Buddha or right now? So how modernized it is, how updated and advanced, right? លោកសួរថាតើអ្វីដែលញាតិញោមរៀននៅក្នុងកាពីអភិធម្មសង្ឃៈអំពីពាក្យថាលោភៈទោសៈមោហៈដែលជាមូលនៃអកុសលធម៌ទាំងអស់នោះសួរថាអានឹងវាតាន់សម័យមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះទៀតឬក៏មានតែនៅក្នុងសម័យពុទ្ធកាលបាទចឹងហើយបានគេហៅថាវាអាចពិសោធន៍ឃើញបែបវិទ្យាសាស្ត្រវាតាន់សម័យហើយវាជឿនលឿន Sadhu, sadhu, sadhu. Look, when you are angry, now you have a ruler. When you are angry, what kind of a cetasika it is? នៅពេលដែលញាតិញោមកំពុងខឹងនោះសួរថាចេតសិកអីកំពុងធ្វើការ So when you are angry, how can you group that anger in what kind of a khanda you are going to group this? ណាញាតិញោមសួរថានៅពេលដែលញាតិញោមដឹងចឹងហើយសួរថាទោសៈហ្នឹងវាស្ថិតនៅក្នុងខណ្ឌណា Sankhara khanda. As soon as you know this is Sankhara khanda, which is the technique from the Buddha, from Ba'al, from Mahasi, from Goenka, or from the Buddha? សួរថាបច្ចេកទេសទាំងអស់ហ្នឹងនៅពេលដែលញាតិញោមដឹងថាទោសៈនឹងជាសង្ខារខណ្ឌហ្នឹងសួរថាញាតិញោមដឹងពីផាអោឬក៏ដឹងពីមហាស៊ីឬក៏អង្ការឬថាញោមចេះពីពុទ្ធមក Sadhu, sadhu, sadhu. No, slowly, we have too many sadhu. It means you have a lot of understanding on the Dharma, right? Look, because those Mahasi, Ba'al, Mogo, Goenka, in Burma, so many, that they all teach the same Dharma, right? They all teach, their Dharma is also from the Buddha. This should be from the Buddha. If this is from the Buddha, that Mahastipatthana Sutta and also the Four Noble Truths must be included. សំណាក់ដែលល្បីល្បីនៅក្នុងប្រទេសភូមាមានដូចជាផាអោមហាស៊ីម៉ូកូគោអង្ការទាំងអស់ហ្នឹងអ្វីដែលបង្រៀនហ្នឹងគឺបង្រៀនទៅតាមតែអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងទេអញ្ចឹងកាលណាបង្រៀនតាមអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងហ្នឹងជាអត់រួចអត់ផុតពីមហាសតិប្បដ្ឋានអ្នកសូត្រហ្នឹងទេ Finally, all of them are the staff of the Buddha. All of them are the staff of the Buddha. ព្រោះថាអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺជាសាវករបស់ព្រះពុទ្ធឬហៅថាបុគ្គលិករបស់ព្រះពុទ្ធនឹងឯង Look, when you are angry, which kind of what is this anger is included in chitta or chittasika? នៅពេលដែលតួខឹងនឹងកើតឡើងសួរថាជាតួចិត្តឬក៏ជាតួចេតសិក Chittasika. As soon as you see that is chittasika, which kind of khanda is it? As soon as you know that is Sankhara khanda, which kind of technique to observe? Sadhu, sadhu, sadhu. បើដឹងថាទោសៈនោះឯងជាសង្ខារខណ្ឌហើយសួរថាយើងត្រូវប្រើបច្ចេកទេសណាគឺយើងត្រូវប្រើធម្មានុបស្សនាមិនអាចយកកាយានុបស្សនាហ្នឹងមកមើលសង្ខារខណ្ឌបានទេយល់នៅ Sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu. Look, this is the Dharma. I know, I feel you will never be wrong if you go this way. You have a ruler. Even if you go to different meditation center, you have a ruler there. Whether their teachings right or wrong, you can have idea now. This is what I like. You can go everywhere you are, everywhere you want, doesn't matter. You have a ruler there. Okay. លោកចង់បញ្ជាក់ថាញាតិញោមចង់ទៅសំណាក់ណាក៏ទៅព្រោះញាតិញោមមានគោលមានគ្រឿងការពារវាស់វែងហើយដូច្នេះបើសិនជាញាតិញោមអត់មានគ្រឹះអស់នឹងទេញាតិញោមទៅសំណាក់ដតីហ្នឹងគឺមានការប្រួយបារម្ភខ្លាចញាតិញោមអត់មានគោលមានយល់ពីធម៌អស់ហ្នឹងអញ្ចឹងហើយញាតិញោមមានបន្ទាត់មួយសម្រាប់វាស់ហើយអញ្ចឹងទៅសំណាក់ណាក៏លោកអត់មានភ័យព្រួយបារម្ភដែរ Well, I'm trying to make you clear because in my country, some people are already 70, over 70, 80. They haven't had no knowledge. They haven't had knowledge about the Dharma.
So they are a long time they're wrong. When they meet me, no, we know now. Then I try to tell them, now keep it up, keep on going, keep on practicing. Don't lose it. Your age is already old enough. Please keep on doing, practicing. ចឹងបានអាត្មាប្រាប់នៅក្នុងប្រទេសអាត្មាភាពក៏ប្រាប់ដល់ពុទ្ធបរិស័ទដែលគាត់មានអាយុច្រើនចាប់ពី70ដល់80អីឡើងហើយដែលគាត់មិនបានសិក្សារៀនសូត្រហើយមិនបានស្គាល់ធម៌ពិតនោះនៅពេលដែលប្រាប់ទៅគាត់ភ្ញាក់ខ្លួននៅពេលដែលភ្ញាក់ខ្លួនអាត្មាភាពក៏បានប្រាប់ថាអញ្ចឹងបន្តដំណើរបដិបត្តិឲ្យឃើញធម៌នឹងពិតប្រាកដតទៅទៀតទៅ When I was in the West, I told them the Buddha's teaching is in the West, in the East, in the North, in the South, even in the universe. Is it really right or always right or partially just amount of years right? Always right or just 1 year, 2 years right? So this is really true that everybody can accept it. For example, when you are angry, that anger is only here or the whole world. If you can include even animal, they have that anger or not. But the problem is anger has no brain like human, right? They have no brain like human. A human being can learn and can put it into practice, but animal cannot do this. But we are human being. We should do it or we shouldn't do it. This is what I want to share with you. Okay. Okay. Maybe there's some people do not understand English. Okay. លោកថាញញោមមើលទោសៈហ្នឹងខឹងហ្នឹងសួរថាមនុស្សយើងមានទោសៈមនុស្សយើងខឹងហ៎ខឹង animal ហ្នឹងគឺសត្វដេរឆានខឹងហ៎ខឹងប៉ុន្តែសត្វដេរឆានហ្នឹងគ្មានធម្មសញ្ញាដើម្បីសិក្សាឲ្យស្គាល់ថានឹងជាទោសៈដូចយើងហ៎ដល់មានធម្មសញ្ញាហ្នឹងគាត់អត់មានឱកាសដើម្បីយល់ថានឹងជាទោសៈជាធម៌ដែលត្រូវលះចោលទេដូច្នេះហើយគាត់អត់មានឱកាសទេអញ្ចឹងតើយើងគួរតែបដិបត្តិធម៌ហ្នឹងឬក៏យើងមិនគួរបើកាលណាយើងបដិបត្តិធម៌ហ្នឹងទៅយើងវាលែងដូចសត្វដេរឆានហើយឃើញទេ So also this meditation is you can practice this meditation forever, every moment, every second, or a year or 2 years. What is this? Every moment. Okay. យើងគួរតែបដិបត្តិធម៌នឹងរហូតឬក៏យើងគួរតែបដិបត្តិមួយរយៈហើយយើងឈប់ I'm really happy to hear from you, really. លោកថាលោកបានឮពាក្យនឹងពីញាតិញោមលោកសប្បាយចិត្ត Because I see so many of you are really active and enthusiastic. This is the reason I try to share. I told him, the runner, I have some uncomfortable problem, but anyway, I will be patient. I just want to share you right Dhamma with you before I go back to my country. Okay. សាធុលោកថាតាមពិតទៅវាមានរឿងដែលអារម្មណ៍មិនគួរជាទីគាប់ចិត្តចឹងដូចឧទាហរណ៍ដូចភ្លៀងអីចឹងណាដូចរវល់អីប៉ុកនោះធ្វើរំខានមានប៉ុន្តែលោកអត់ focus លើនឹងទេលោកមានការអត់ធ្មត់ focus ទៅលើផ្ដោតទៅលើញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទដែលមកនេះឃើញថាញាតិញោមនឹងមានចិត្តសកម្មមានន័យថាចិត្ត active ហ្នឹងគឺខ្មែរយើងហៅថាឃ្លាវខ្លាមានចិត្តឃ្លាវខ្លានិងមានចិត្តរីករាយជាខ្លាំងអញ្ចឹងលោកចង់ផ្ដល់នៅធម៌ពិតប្រាកដហ្នឹងដល់ញាតិញោមមុននឹងលោកត្រឡប់ទៅវិញ And also I'm really happy to see here that at least 10 of you are speaking English. This is good for me. Okay យើងថាមួយទៀតគឺយ៉ាងតិចណាស់ឃើញញាតិញោមដែលអាចនិយាយភាសាអង់គ្លេសបានក៏ដឹងអាចសន្ទនាបានទៅដឹងថាញាតិញោមយល់មិនយល់ So they can understand and they can have a mature conversation. This is really great because I can hear how they understand. Otherwise, it will make me a little bit difficult to continue. Okay. អញ្ចឹងបើសិនណាលោកឲ្យបានឮពាក្យនឹងផ្ទាល់ទេវាអាចធ្វើឲ្យលោកនឹងពិបាកនឹងបន្តថាញាតិញោមយល់មិនយល់អញ្ចឹងដល់ពេលឮគេនិយាយអង់គ្លេសមកច្បាស់ជាគ្រូវណ្ណៈហ្នឹងប្រែត្រូវហើយបានគេនិយាយអង់គ្លេសមកអញ្ចឹង Okay. Because look, I have full of love. It is like a roof on your head. Yeah.
លោកពោពេញទៅ full ដោយ of metta. មានមេត្តាចិត្តពេញទាំងអស់ Really, it is like a roof on you. I just put on your head to take care of you. អូខេមានន័យថាមេត្តាចិត្តរបស់លោកនោះមានដូចនៅលើដំបូលចឹងមានក្បាលយើងធ្វើដូចដំបូលផ្ទះចឹងអញ្ចឹងលោកដាក់ចិត្តស្រោចទឹកនៅមេត្តាលើដំបូលទាំងអស់ចឹងទៅ So nationality may be different, but the blood is the same because we have a Dharma blood that is the same to each of us. លោកថាឈ្មោះសញ្ជាតិអាចផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែបើឈាមប្រហែលដូចគ្នាដោយសារមានឈាមតែមួយគឺធម្មៈ So when you see that for example, like when I teach walking meditation, so this morning I saw a man on the way on the road. He's just cleaning. He's very old and he's bending his bag and cleaning. If he said, I just want to go to teach him to do how to mindfully cleaning. Okay, do you mind? មិនយល់មិនព្រឹកមិញវាមកអាត្មាក៏បានឃើញមនុស្សចាស់ម្នាក់ដែលគាត់មានខ្នងកោងហើយគាត់សម្អាតផ្លូវបោះផ្ទះនឹងអាត្មាក៏ចង់មានអារម្មណ៍ឲ្យដូចជារៀងសែតដោយសារគិតថាគាត់អត់ដឹងវិធី clean ដល់ត្រឹមត្រូវចង់ទៅបរៀនគាត់ប្រាប់ថា clean ចេះទៅវាកើតកុសលចិត្ត Why I'm feeling encouraged with the mindfulness-based vipassana meditation from the Buddha, because in the West, you know already, in the medical science, they add mindfulness meditation as a prescription to the cancer patient, diabetes patient, hypertension patient. How amazing it is. មិនបានលោកមានចិត្តសប្បាយរីករាយដូចថាដូចមានអ្វីមកជួយជំរុញទឹកចិត្តលោកខ្លាំងដើម្បីបង្រៀនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងព្រោះថាសូម្បីតែនៅក្នុងប្រទេសអឺរ៉ុបពេលដែលគេចេញវិជ្ជបញ្ជាក៏គេភ្ជាប់ជាមួយនឹងការផ្ដោតបន្ថែមទៅលើឲ្យធ្វើ meditation ធ្វើអរិញសតិប្បដ្ឋាននឹងដែរអញ្ចឹងមិនថាអ្នកជំងឺកើតកុងសែកើតអ្នកជំងឺកើតទឹកនោមផ្អែមជាដើមទេទន្ទឹមតែគេឲ្យថ្នាំគេឲ្យថែមបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋាននឹងទៀត This is the reason I try to introduce this meditation in a number of ways to understand and to practice this in daily life. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអាត្មាចង់ផ្ដល់ឲ្យញោមអាចយកទៅប្រើប្រាស់ឬក៏អនុវត្តផ្ទាល់ក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃគឺសតិប្បដ្ឋាននេះឯង When you can do this, you can do any moment, any situation. If it is okay for you, then you can switch on attention and do it. ញោមអាចធ្វើបានគ្រប់ពេលគាត់នឹងញោមបំលាស់ទីមានន័យថាឧបមាថាយើងកំពុងរវល់ការងារធ្វើការងារហ្នឹងស្រាប់តែយើងផ្ដោតចិត្តទៅលើការងារហ្នឹងដោយយកសតិមកដាក់ទៅអានឹងមានន័យថាយើងចុចកុងតាក់ដូរវាហើយឧបមាចិត្តយើងកំពុងកើតលោភៈគាត់នឹងកំណត់រឿងលោភៈហ្នឹងទៅក៏វាឈ្មោះថាគាត់ចុចកុងតាក់ដូរវាទៅជាសតិប្បដ្ឋានហើយ Look here, the cancer, diabetes, hypertension, these things are different in the names, but it is dukkha. One word, it is dukkha. ញោមមើលមិនថារោគទឹកនោមរោគមហារីកទឹកនោមផ្អែមឬលើសឈាមអីទេឈ្មោះហ្នឹងវាផ្សេងគ្នាតែសរុបមកហើយតែមួយពាក្យទេគឺទុក្ខ Do you understand? Why these dukkhas happen to them? Because they are not Buddhists or because they are human beings composed of mind and matter? Sadhu, sadhu. It makes me really feel encouraged when you speak this. លោកថា Respond to me. ជំងឺទាំងអស់ហ្នឹងវាកើតឡើងដោយសារឈ្មោះថាអ្នកនឹងមិនមែនពុទ្ធសាសនិកឬអ្នកនឹងជាសាសនិកដតីឬក៏ជំងឺទាំងអស់ហ្នឹងកើតមកដោយសារយើងដែលហៅសន្មតថាមនុស្សជាការបង្គុំឡើងនៃនាមធម៌និងរូបធម៌ប៉ុណ្ណោះហើយដោយសារអីនេះដោយសារយើងគេជានាមធម៌និងរូបធម៌វាត្រូវតែឈឺនឹងឯងយល់ You see that cancer, diabetes, hypertension, heart disease, cardiovascular, all of these things are dukkha. Again, stress, anxiety, depression, all of them are domanassa. Okay. ញញោមមើលអាទាំងអស់ហ្នឹងជំងឺទាំងអស់ហ្នឹងដូចជាមហារីកដូចជាអីគេទឹកនោមផ្អែមលើសឈាមអីគេមែនមែនមិនតាន់ស្រេះស្អីទៀតទេពីរទៀតវិញ
nâng hay tầng on nâng khi chỉ tục hạ hay đal pe ai cái stress bạ chặt ai xem nè nâng cái chia tô mà nó sa. Here in the Stipatthana Sutta, Buddha said the result of the Buddha, the Stipatthana meditation is to overcome dukkha domanassa. At dukkha domanasanam attangamaya. ដូច្នេះហើយនៅក្នុងគុណប្រយោជន៍នៃបុគ្គលអ្នកចម្រើនសតបដ្ឋានមានគុណប្រយោជន៍មួយដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងគឺទុក្ខទោមនស្សនាងអដ្ឋង្គមាយៈដើម្បីកិរិយាបំបត្តិនៅសេចក្តីទុក្ខនិងសេចក្តីទោមនស្ស So you can see this mindfulness discourse, this Mahastipatthana Sutta is how updated or modernized it is, because it is not for religious prayer, it is just special technique how to deal with that dukkha and domanassa. ញមើលឃើញច្បាស់ទេមើលឃើញថាតសតបដ្ឋានសោតឬធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងមិនមែនពាក់ព័ន្ធនឹងពាក្យថា religious ទេមិនមែនពាក់ព័ន្ធនឹងពាក្យថាលទ្ធិណានីមួយទេលទ្ធិដែលជឿព្រះពុទ្ធលទ្ធិដែលជឿគ្រីស្ទាននេះមិនមែនទេគឺជាធម៌ធម្មៈថ្នាំទឹកសុទ្ធសាធដែលញោមអាចមើលឃើញថារបស់ហ្នឹងគឺទំនើបខ្លាំងព្រោះអីអាចព្យាបាលទុក្ខនិងទោមនស្សបាន So do you think is it a kind of medicine or a prayer? តើស្តបដ្ឋានហ្នឹងជាប្រភេទថ្នាំឬក៏ជាប្រភេទដែលយើងត្រូវបួងសួង sadhu. Even if I'm tired, this when you're here, there's like injection for tonic. គេលោកថា energy. សំបីតែអាត្មាដូចមានរឿងហត់ក៏ដោយប៉ុន្តែនៅពេលដែលឮញាតិញោមយល់អញ្ចឹងគឺដូចមានកម្លាំងព្រឹសមកវិញដូចចាក់ថ្នាំបញ្ចូលចាក់ថ្នាំកម្លាំងបញ្ចូលអញ្ចឹង Sometimes you should try here when you're in the toilet. Please try. Then tell me how you do it. In the toilet, just sit on the seat and just switch on attention. Pay attention to the breath in or as it comes in or as it goes out, or something you feel or something you think. Please do it 5 minutes and tell me back how you do it and how it is easy or difficult or it is something. Please. When you are here, I want you to do it. ចូលបន្ទប់ទឹកនាងគល់លើចានប្រគុណក៏ដោយអញ្ចឹងនៅពេលដែលញោមទៅញោមអាចយកសតិនឹងសូម្បីតែកំណត់ដឹងនៅដង្ហើមចេញចូលញោមធ្វើកើតដោយងាយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងទេអាការៈអីផ្សេងចិត្តកើតរវើរវាយអីផ្សេងញោមអាចកំណត់ចិត្តនឹងបាន And this is what I respect the Buddha, because Buddha said antamaso uchara pasavakame sambajana kari hoti. It means at least even in the toilet you can do this meditation. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលអាត្មាពេញចិត្តចេះខ្លាចជាមួយព្រះដ៏មានពភាកយ៉ាងខ្លាំងដោយសារព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងអនុគ្រោះអន្តមសោដោយហើយទៅណាឧច្ចារៈបសកម្មមេក្នុងកិច្ចការងារបន្ទោបង់លមួកនឹងទឹកនោមណាសម្បជាអ្នកការីជាអ្នកមានបញ្ញាឬសតិកំណត់ដឹងគ្រប់ពេលវេលាបាន Is there anyone who doesn't go to the toilet even if they are busy? មានអ្នកណារវល់រហូតដល់មិនអាចចូលបន្ទប់ទឹកបានទេ Look, how the Buddha is clever, you know? How the Buddha is clever. Don't do any excuse. You have a time even when you are going to the toilet. Please do that. ញោមមើលឃើញថាពុទ្ធលោកឆ្លាតខ្លាំងហ៎ចង់អីគេចង់មានគំនិតថាដោះសារថាមានពេលធ្វើទេអញ្ចឹងរវល់ខ្លាំងណាស់អញ្ចឹងព្រះអង្គថាសូម្បីតែកន្លែងបន្ទប់ទឹកក៏អាចធ្វើបានដែរ Now, you know what kind of a Dhamma you have that you can identify. For example, when you are in the toilet, you hear the noise, it's disturbing, annoying, you feel uncomfortable and feeling disappointed. What is this Cetasika? Dosa. So when you see the dosa, how can you do this? What kind of a kanda is this? Sankhara kanda. Because why do you need to do this? Why do you need to classify the kanda? Because vipassana meditation, yogi should observe one of the 5 khandas. As long as there's no khanda, they cannot do vipassana meditation.
But if they say they do vipassana, if they don't understand classification of the khanda, their vipassana is wrong. អូខេអញ្ចឹងលោកចង់បញ្ជាក់ថាឧទាហរណ៍ថាពេលយើងចូលបន្ទប់ចិត្តឮសំឡេងអីមួយហើយសំឡេងនោះមិនជាទីគាប់ចិត្តទៅពេលសំឡេងជាទីមិនទីគាប់ចិត្តកើតឡើងចិត្តយើងកើតទោសៈនៅពេលដែលកើតទោសៈយ៉ាងហ្នឹងយើងត្រូវកំណត់ដឹងនៅចិត្តទោសៈនោះឯងហើយចិត្តហើយទោសៈនោះឯងគឺជាសង្ខារខណ្ឌអញ្ចឹងយើងបុគ្គលណាម្នាក់ដែលគិតថាខ្លួនត្រូវចម្រើនវិបស្សនាហ្នឹងអ្នកចម្រើនវិបស្សនាហ្នឹងត្រូវមានអារម្មណ៍របស់វាហើយបើគ្មានខណ្ឌ5ហ្នឹងទេមិនអាចចម្រើនវិបស្សនាបានទេ So when you're in the toilet and feeling disappointed from some noises of other people, you have to shout at those, or you have to try to meditate on that? Sadhu, sadhu, sadhu. If you shout at them, you get akusala. But when you meditate on that, you get akusala. Please. Okay. មានន័យថាបើសិនជាចិត្តប្រភេទនឹងកើតឡើងបើយើងទៅមានន័យទៅបិទទៅខ្ទប់ទៅអីវាហ្នឹងទៅស្រ័យដាក់វាតតាំងមួយវាអាហ្នឹងវាកើតកុសលបើសិនបើយើងយកវាមកជាអារម្មណ៍ដើម្បីយើងចម្រើនវិបស្សនាអាហ្នឹងកើតកុសល So this is very simple, but you need to just switch on attention. As long as you do not switch on attention, mindfulness, awareness, or concentration or focus on the problem, you will never meditate there in the toilet. Okay. ចឹងយល់ហើយ Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Is everyone okay or not? So how do you need to do this meditation? Look, even in the toilet or even in the bathroom, can you do it or not? So how the Buddha is. Then when you just do it, the Buddha is there with you. Even in the toilet, the Buddha is protecting you. When the Buddha is there, what you practice is Dhamma. That Dhamma is with you. And you can remember, oh, this is the teaching of our teacher. This is Sangha. The Sangha is there. Triple gems are always taking care of you. Not to get akusala karma. Okay. ចឹងនៅពេលដែលញោមចម្រើនសតិប្បដ្ឋានសំបីទៅនៅក្នុងបន្ទប់ទឹកខណៈហ្នឹងចិត្តរបស់ញោមមានពុទ្ធពធប្រសងនៅក្នុងនឹងស្រេចទៅហើយព្រោះហេតុអីបានថាមានពុទ្ធពធប្រសងនៅក្នុងហ្នឹងគឺធម៌ហ្នឹងត្រូវបានសម្ដែងឡើងដោយពុទ្ធហើយធម៌ហ្នឹងគឺជាតួធម្មៈដែលជាតួពធហើយគ្រូដែលបង្រៀនយើងប្រាប់យើងហ្នឹងគឺជាប្រសងអញ្ចឹងញាតិញោមមកហ្នឹងអកុសលអត់កើតទេហើយត្រូវបានឈ្មោះថាជាអ្នកមានពុទ្ធពធប្រសងហ្នឹងជាទីជាអ្នករក្សាមានន័យថាត្រូវបានរក្សាដោយពុទ្ធពធប្រសង So whenever you finish that Buddham Saranam Gacchami Dhammam Saranam Gacchami Sangham Saranam Gacchami that Buddham Saranam Gacchami becomes meaningful. That Dhammam Saranam Gacchami becomes meaningful. That Sangham Saranam Gacchami becomes meaningful even in the toilet when you do this meditation. Okay. អញ្ចឹងពាក្យក្រោយវិញ្ញាណញោមសូត្រថាពុទ្ធាំងសរណង្កិច្ឆាមិធម្មំសរណង្កិច្ឆាមិសង្ឃំសរណង្កិច្ឆាមិនឹងហើយអញ្ចឹងស្អីដែលមានអត្តន័យពិតប្រាកដសូម្បីតែញោមអង្គុយនៅក្នុងបន្ទប់ទឹកចម្រើនសតិប្បដ្ឋាននឹងឯងនឹងធ្វើឲ្យពាក្យដែលញោមពោលថាពុទ្ធាំងសរណង្កិច្ឆាមិនឹងមានតម្លៃយ៉ាងពិតប្រាកដណាធម្មំសរណង្កិច្ឆាមិនឹងមានតម្លៃយ៉ាងពិតប្រាកដសង្ឃំសរណង្កិច្ឆាមិនឹងមានតម្លៃយ៉ាងពិតប្រាកដ So that Buddha Saranam Gacchami, Dhamma Saranam Gacchami, Sangham Saranam Gacchami is Jnana Sampayutta Puja. នោះការដែលយើងធ្វើអញ្ចឹងគឺជាកុសលប្រភេទញាណសម្បយុត្តណាពិតជាការបូជាព្រះពុទ្ធដ៏ពិតប្រាកដ If you know nothing about Chitta, Chittasika, this meditation, no practice, just sit down under Bodhi tree and Buddham Saranam Gacchami. This is Jnana Vipayutta. Okay. កាលណាញាតិញោមអត់យល់ពីចិត្តចេតសិកអីបន្តិចសោះហ្មងណាហើយទៅអង្គុយស្រែកក្រោមដើមពោធិ៍ពុទ្ធាំងសរណង្កិច្ឆាមិហ្នឹងញាតិញោមកើតកុសលរបស់ញាតិញោមហ្នឹងគឺកុសលញាណវិបយុត្ត But សបោអី But look, many of people Okay. Yeah. What is it?
Tio mira miala le mia de ai lu lai da nyana bo yut now lai da mia de Oh, yes, this is what what I'm going to say. There's so many people who do Jnana Vipyuta. There are quite a few people who do Jnana Sampyuta. Particularly in the Buddhist country like Cambodia, Burma, Thailand, Sri Lanka. But in the West, many nowadays. លោកថាភាគច្រើននៅក្នុងប្រទេសដែលយើងជាប់ឈ្មោះថាជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាដូចកម្ពុជាដូចខ្មែរដូចភូមាដូចថៃដូចលាវអីហ្នឹងចូលចិត្តដើរតាមតែច្រកញាណវិបយុទ្ធមិនសូវចូលចិត្តដើរតាមច្រកញាណសម្បយុទ្ធអឺរ៉ុបវិញបើបានតែយល់ហើយគេចូលចិត្តដើរតាមតែពួកញាណសម្បយុទ្ធ So when I was in the West, look, you see in my YouTube that in the church only 10 or 20 people prayer, but in my meditation retreat 200 people. How different between the religious prayer and the meditation. លោកថាញោមអាចមើលនៅក្នុង YouTube របស់អាត្មាភាពបានដែលអាត្មាទៅបង្រៀននៅអឺរ៉ុបហ្នឹងញោមឃើញការងារដែលពួកកាន់គ្រិស្តសាសនាហ្នឹងគឺទៅថ្វាយបង្គំព្រះម្ដងតែច្រើន20នាក់ឯងតែដល់គេយល់មែនតើគេមកឆើចហ្នឹងមកវិហារហ្នឹងដល់ទៅ200នាក់មកស្ដាប់ធម៌មែនតើ But in the West, it's not easy like in traditional country. I have to let them ask if they are not clear. Otherwise, they will never be doing this. Okay. ប៉ុន្តែនៅប្រចាំលោកពិបាករឿងមួយពួកគាត់អត់មាន basic ពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងតើអនុញ្ញាតឲ្យគាត់សួរតើគាត់យល់ថាស្អីហើយបានគាត់ធ្វើកើតវាខុសពីនៅប្រទេសដែលមានកាន់ពុទ្ធសាសនាស្រាប់ពួកយើងបានរៀនខ្លះទៅវាងាយនឹងនិយាយ I always have to include the Q&A session in my Dharma lecture, and they can ask a question whatever they feel freely. Otherwise, it is very difficult to persuade these people to do this meditation. លោកថាមិនជារឿងងាយដែរក្នុងការដែលជំរុញពួកគាត់ឲ្យមកធ្វើ meditation ហ្នឹងតើគាត់អនុញ្ញាតឲ្យគាត់សួរសំណួរហ្នឹងតើគាត់ clear mind របស់គាត់សិនតើ clear ក្នុងចិត្តរបស់គាត់សិនទៅគាត់យើងអាចជំរុញពួកគាត់ឲ្យមកអង្គុយបដិបត្តិ meditation នឹងបាន Look, this little boy who followed the Sariputta, Venerable Sariputta, he asked, is there mind in the water that goes to the petty field from one after another? ញញោមឃើញសូម្បីតែហើយបណ្ឌិតសាមណេរដែលជាគូក្មេងតូចតលសួរព្រះសរិបុត្រសិនថាតើពួកអ្នកស្រែហ្នឹងគេនាំទឹកទៅកាន់ទីដទៃមួយបានហ្នឹងដោយសារបលាយហ្នឹងបានដែរឬទេ And then the Venerable Sariputta answered, no mind, boy. He's thinking, the water has no mind. How can this water is going from one after another if there is no mind? Okay, I have a mind that I can keep my mind straight to go to Nibbana. 7 years old boy thinking this way. Okay. ចំណុចទី1លោកសំដែងពាក់ព័ន្ធនឹងបាលីដែលថាឧតកង្ហិណាឧតកង្ហិ Here I write here ឧតកហិយ៉ានេះជួយពីលើឧតកង្ហិនិន្តិនេតិកាមានន័យថាអ្នកស្រែទាំងអស់ហ្នឹងគេនាំទឹកទៅកន្លែងមួយពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយដោយបលាយបានសួរថាហេតុអីបានយើងមិននាំចិត្តយើងធ្វើចិត្តយើងឲ្យត្រង់នាំទៅកាន់អារម្មណ៍គឺព្រះនិព្វាន This verse actually will come at the end of the Samanera after he achieved enlightenment. ហើយពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាពាក្យដែលបន្តិចទៀតហ្នឹងពេលដែលលោកបានសម្រេចជាព្រះអរហន្តលោកនឹងពោលពាក្យហ្នឹង And he is following Sariputta, and he saw again a carpenter who makes the arrow straight. You know this? To use arrow bow to make the arrow straight. He asked again, is there a mind in the arrow? He asked the Sariputta, and said, Venerable Sariputta, no mind, boy. Why are you asking my? លោកក៏សួរទៀតថាចុះអ្នកគេហៅអ្នកធ្វើព្រួញ
អ្នកធ្វើព្រួញហ្នឹងសួរថាគាត់អាចធ្វើព្រួញរបស់គាត់ហ្នឹងពីកោងឲ្យត្រង់បានទេអញ្ចឹងសួរថាស្អីដែលជាអ្នកធ្វើព្រួញហ្នឹងមានចិត្តនៅក្នុងហ្នឹងឯងចូលលោកថាមិនក៏នេះខ្ញុំប្រែពាក្យលោកសិនលោកថាមិនក៏សួរតែពីរឿងចិត្តនឹងរហូតកូនក្មេងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងនេះគឺជាសំណួរដែលលោកសួរថាតើបុគ្គលអ្នកធ្វើព្រួញតើអាចសម្រួលព្រួញឬក៏ធ្វើព្រួញនឹងឲ្យត្រង់បានដែរឬទេ Okay. And he thinks even this, there is no mind in the arrow, even it can keep it straight. I have that mind. I can keep my mind straight again. បើអ្នកធ្វើព្រួញនឹងតម្រង់ព្រួញឲ្យត្រង់បានយ៉ាងណាអាត្មាអញហ្នឹងក៏តម្រង់ចិត្តហ្នឹងឲ្យត្រង់បានយ៉ាងនោះដែរ Again he saw another carpenter that is making the wood straight. ហើយក៏មានជាងឈើក៏គិតថាតើជាងឈើហ្នឹងអាចធ្វើឈើនឹងឲ្យនេះធ្វើឈើនឹងឲ្យត្រង់បានអត់សួរអញ្ចឹងព្រះក៏គិតក្នុងចិត្តថាបើជាងឈើទាំងអស់ហ្នឹងចាំងឈើឬឈូសឈើធ្វើឈើនឹងឲ្យត្រង់បានអាត្មាអញក៏នឹងធ្វើចិត្តនឹងឲ្យ So how simple the simile is. Look, have you ever seen a carpenter in your home? When you build your house, ញញោមដែលឃើញជាងឈើមកធ្វើឈើដាក់ផ្ទះញញោម Have you ever thought like this 7 years old boy? So now you know this, how you be born this way in a human being. Like this boy, he was Somanasa Sagata yesterday I said he born in the first, by the first chitta of Mahakusala chitta. មានន័យថាលោកបដិសន្ធិដោយចិត្តជាកុសលទៅញ៉ាំងមហាវិបាកដួងទី1នឹងឲ្យកើតឡើងចឹងហើយបានជាលោកមានបញ្ញាខ្លាំង And also I'm telling you really you were born by this one of this the first one actually because you understand this, you feel encouraged, you practice. If you keep on practicing, believe me, you will achieve something. បើញញោមបដិបត្តិរហូតហើយបើសិនជាញញោមត្រូវបានមានញញោមបដិសន្ធិដោយចិត្តជំរុញពីមហាកុសលដួងទី1ហ្នឹងឲ្យតែញញោមបដិបត្តិធម៌នឹងរហូតនឹងបានសម្រេចតាមគោលបំណងរបស់ញញោមគឺព្រះនិព្វាន Yesterday this man what is it your name Kim To he said yesterday I got ruler now this is the truth don't you think like this ដូចជាបងដូនសាមិញគាត់បានថាបានបន្ទាត់សម្រាប់វាស់អូខេ Don't you think that you have a ruler now? So this is the way that I'm trying to share with you. Otherwise, my talk 7 days long is almost nonsense and almost vain, almost no result, meaningless. Okay, បើសិនបើញញោមមិនបានយល់ទេការនិយាយរបស់អាត្មាគម្រោងនឹងនិយាយក្នុងគ្រប់7ថ្ងៃហ្នឹងគឺនឹងខ្លាចជារបស់ទទេរបស់សាសូនអត់មានន័យអីទាំងអស់ Because you are listening, because Vannak bring his teacher and we have to just anyway patiently listen whether we know or not. This is something wrong, right? Okay. ឧទាហរណ៍ថាបើសិនជាមកក្នុងទីនេះដោយសារតែវណ្ណៈនឹងនាំគ្រូមកហើយស្ដាប់អត់បានទេអានឹងអត់ប្រយោជន៍អីទេអានឹងគឺរឿងដែលធ្វើខុស Look, I just try to update your knowledge every day, every minute, every hour, whenever I meet you, because you are keeping practicing. I see your effort. This makes me teach you straight. អាត្មាក៏នឹងឃើញញញោមតាំងចិត្តដើម្បីបដិបត្តិហ្នឹងក៏មានចិត្តរីករាយមានចិត្តជួយជំរុញខ្លាំងដល់លើកទឹកចិត្តខ្លាំងដល់អាត្មាដែរចឹងក៏នឹងឃើញវិរិយៈរបស់ញញោមដែលខំប្រឹងបដិបត្តិរយៈពេលប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងឯង You know, the third question is a carpenter is making the wood straight. The wood's crooked. That crooked wood is straight when he make it in his skill. And the boy asks again, is there a mind in the crooked wood? Sariputta feeling disappointed this time. Boy, too much. Mind, 3 questions. Okay. លោកនិយាយរបៀបប្រឡំលេងប្រឡំមែនណា លោកថាព្រះសរិបុត្រលោកថាក្មេងនេះក៏សួរតែរឿងម៉ាញរឿងចិត្តនឹងរហូតចឹងសួរថាតើ
nè chiên chư đại thưa chư đại cặp pi cặp bột nâng oi chỉ chư tròn riệp smart bàn nâng ta xua tha tham anh nâng ta khi mà ai thưa chặt nâng bàn ọt thưa chặt ở smart tròn chẳng bàn đại ọt. How simple, you know, sometimes I want to make it a film to present to the world how Dharma is simple and easy to practice, to understand. But if we do not learn like this, it's difficult to understand. បើសិនបើញាតិញោមមិនបានរៀនពិតប្រាកដទេហើយមិនបានចូលមកដាក់យកធម៌ពិតនឹងមកដាក់ក្នុងខ្លួនយើងទេយើងមិនអាចយល់ធម៌នឹងបានដោយងាយទេរឹតតែពិបាក And then finally, there's no mind even in the crooked wood. I have that mind. I have to go back to my monastery and my room, and I want to keep it straight by this mindfulness-based vipassana meditation. And he's thinking in his mind. And finally, he gave the bow and the key to Venerable Sariputta. Please take it. I will go back to it because Sariputta knows already. I want to go back to my room to practice meditation. Then he goes back to his little shed. Okay. ពេលគិតថាអញ្ចឹងរួចហើយសួរសំណួរនឹងព្រះសរិទ្ធហើយលោកក៏កើតទៅអញ្ចឹងទៅកន្លែងអញ្ចឹងមានន័យថាបណ្ឌិតសាមណេរនឹងក៏ប្រគល់បាតឲ្យទៅព្រះសិរីបុត្រហើយនឹងប្រគល់ផ្លិតឲ្យទៅព្រះសិរីបុត្រហើយក៏ចូលទៅក្នុងបន្ទប់ដទៃរបស់ខ្លួនហើយចម្រើនសតិប្បដ្ឋាន I think it is almost around 9 a.m. When he came back from this is usual time for monk, Paindapara monk, is around 9 a.m. that he came back and opened the door, sit down inside the shed. We will sit together with him. Okay. បើតាមគិតទៅតាមស្មារតីស្មានទៅគឺសាមណេរនឹងត្រឡប់ពីបណ្ឌបាតមកប្រហែលជាខ្ទង់បើយើងគិតស្មើឥឡូវប្រហែលមក9ជាងណា9ខ្ទង់9នៅនឹងហើយក៏ចូលក្នុងបន្ទប់ហើយក៏អង្គុយចម្រើនសតិប្បដ្ឋានអញ្ចឹងយើងចម្រើនសតិប្បដ្ឋានទាំងអស់គ្នាដោយអង្គុយតាមព្រះបណ្ឌិតសាមណេរដូចគ្នា And take your breath as naturally as possible. ទុកឲ្យដង្ហើមចេញចូលនឹងដកតាមសម្រួលកុំបខំកុំជំរុញអីគឺទុកឲ្យតាមធម្មជាតិ At the same time, think you are sitting together with the Sapandita Samanera who got already an instruction from the first hand of the Buddha. ញោមអាចតម្កល់ចិត្តថាអាត្មាអញធ្វើតាមដំណើររបស់បណ្ឌិតសាមណេរដែលបានសិក្សាដែលបានស្ដាប់ការបង្រៀនរបស់ព្រះសិរីបុត្រ Actually, this is the same way that Pandita Samanera practiced and as you do nowadays. ជាការពិតណាស់ការបដិបត្តិរបស់យើងនេះកំពុងតែធ្វើដូចការព្រះបណ្ឌិតសាមណេរលោកបានបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋានក្នុងសម័យពុទ្ធកាល And this way came from the Buddha. ហើយវិធីបដិបត្តិនេះគឺបានមកដោយសារព្រះពុទ្ធ This is the reason you should grasp it, this technique, and put it into your bag and zip up and just keep it in the box, and when you need it, take it and practice it. Okay. ដូច្នេះហើយញោមគួរតែតសានៅបច្ចេកទេសនេះហើយគួរតែយកបច្ចេកទេសនេះរក្សាទុកគ្រប់ពេលនៅជាមួយញាតិញោមរួចហើយចាក់សោទុកក្នុងប្រអប់ហើយបើត្រូវការយកស្មាណាបើកប្រអប់យកមកប្រើស្មាហ្នឹង Sometimes even in the public park you can do this meditation for 5 minutes to fresh your mind, to keep the mind straight. សូម្បីតែញោមនៅក្នុងទីសាធារណៈក៏ដោយញោមអាចចម្រើននៅសតិប្បដ្ឋាននេះដើម្បីឲ្យចិត្តញោមកើតកុសលហើយមានអារម្មណ៍ថាចិត្តនឹងវាបរិសុទ្ធល្អ In traditional country like my country and Cambodia, the same maybe. They think that public park has nothing to do with meditation. It is wrong. When I was in Europe, they do in a hotel, they rent hotel, and we do in the park. This is the way that I try to convince them wherever they are, they can meditate this anywhere. ជាពិសេសនៅក្នុងប្រទេសភូមា
ប្រទេសដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាបែប traditional បែបតាមប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ដូចជាប្រទេសភូមាប្រទេសខ្មែរអីជាដើមហ្នឹងភាគច្រើនមនុស្សឬក៏ជនភាគច្រើនយល់ថាវិបស្សនាហ្នឹងมันអាចធ្វើបានវិបស្សនាឬក៏ហៅថាសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងបប្រតិបត្តិសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងมันអាចធ្វើបាននៅទីសាធារណៈឡើយអាត្មាព្យាយាមបើកបង្ហាញថាសំបីតែក្នុងទីសាធារណៈសំបីតែនៅក្នុងអូតែលសំបីតែនៅក្នុងសួនច្បារក៏យើងអាចចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងបានគ្រប់ទីកន្លែងដែរដូចជាអាត្មាទៅអឺរ៉ុបជាដើមគឺពេលដែលបង្រៀនគឺបង្រៀននៅក្នុងអូតែលហើយបង្រៀននៅក្នុងសួនច្បារទីសាធារណៈ Even the time has been changed, but the technique is the same. ទោះបីជាពេលវេលាវាកន្លងហួសទៅក៏ដោយប៉ុន្តែបច្ចេកទេសនៅដដែល Technique is the same everywhere, any age, any moment, any society, any religious background, it is the same. បច្ចេកទេសឬហៅថាវិធីបដិបត្តិនៅតែមិនដូរដដែលទោះបីក្នុងអាយុកាលយុគសម័យណាក៏ដោយទោះបីជានៅក្នុងតំបន់ណាក៏ដោយទោះបីនៅក្នុងទីតាំងណាក៏ដោយទោះបីនៅក្នុងបរិបទនៃអ្នកមានជំនឿផ្សេងណាក៏ដោយក៏នៅតែអាចបដិបត្តិសតិប្បដ្ឋានបានដែរ This 7 years old Samanera, one session of, even in one session of city meditation, he got enlightened and he became a Arahant. សូម្បីតែសាមណេរនោះមានអាយុត្រឹមតែ7ឆ្នាំក៏ដោយគាត់តែអង្គុយបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋានត្រឹមតែមួយ session មួយដងមួយវគ្គតែប៉ុណ្ណោះមួយដងតែប៉ុណ្ណោះបានខ្លាយជាព្រះអរហន្ត And the longer you practice, the stronger your brain, inside your brain changed. ញញោមរត់តែបដិបត្តិកាន់តែល្អកាន់តែយូរញញោមរត់តែមានការបម្រែបម្រួលពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងផ្នែកនៃរូបធម៌មានខួរក្បាលជាដើម The brain controls us how to speak, how to act, how to think, how to reason. This brain controls us. When the brain change, our way of thinking change, our way of speaking change, our way of behaving change. យើងនិយាយដោយឧបចារណីថានៅពេលដែលខួរក្បាលរបស់យើងខួរក្បាលមិនមែនខួរក្បាលទេណាខួរក្បាលគឺតួចិត្តដែលយើងសន្មត់នាំនិយាយគ្នាថាត្រង់ខួរក្បាលយើងនិយាយនៅពេលដែលយើងខួរក្បាលយើងមានតែគុណធម៌ល្អមានតែកុសលចិត្តដែលកើតជាមួយដែលទៅបដូរខួរក្បាលនោះការដែលយើងនិយាយចេញមកក៏សុទ្ធតែជារបស់ល្អដែរ Then you don't feel tired to live in everyday life and you feel satisfied living mindfully in everyday life. ញញោមនឹងមានការទទួលអារម្មណ៍ថាមិនធុញទ្រាន់ក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្នដោយខុសទំនងនោះទេព្រោះញាតិញោមនឹងមានទទួលដោយសារអំណាចនៃការបដិបត្តិនេះនឹងទទួលអារម្មណ៍ថាបានកើតមកជាតិនេះគឺគួរជាទីគាប់ចិត្តក្រៃ I hope you will do it. May all of you be protected by the Buddha, Dhamma, Sangha, and may all of you be happy and healthy until the end of the 7-day retreat. អាត្មាភាពក៏សូមជូនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធសាសនិកត្រូវបានថែរក្សាដោយគុណព្រះពុទ្ធពធព្រះសង្ឃក្នុងរយៈពេលដែលញាតិញោមកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងវគ្គបដិបត្តិកម្មដ្ឋាននេះគ្រប់គ្នាសូមអនុមោទនា So I'll come back here around 5. អាត្មានឹងត្រឡប់មកវិញប្រហែលជាម៉ោង5